Perjalanan mengagumkan kapal bajak laut kecil. Ada sebuah kapal bajak laut kecil yang sangat berani. Meskipun kecil, ia selalu siap untuk petualangan besar di lautan luas. Suatu hari, kapal ini berlayar menuju sebuah pulau misterius. Dengan penuh semangat, ia melawan ombak dan angin kencang yang mencoba menghalangi perjalanannya. Tiba di pulau, ia menemukan harta karun yang menyilaukan. Kapal kecil itu begitu bahagia, ia telah menemukan sesuatu yang sangat berharga. Namun, kapal kecil ini tahu, harta bukanlah segalanya. Ia merasa lebih berharga bisa menjelajahi lautan luas, menemukan tempat-tempat baru, dan bertemu banyak teman. Jadi, kapal kecil ini memutuskan untuk terus berlayar. Meninggalkan pulau dan harta karun, ia kembali ke lautan untuk petualangan-petualangan baru. Kapal bajak laut kecil ini mengajarkan kita bahwa petualangan lebih berharga daripada harta. Jadi, ayo berpetualang dan temukan harta sejatimu. Perjalanan kapal bajak laut kecil, sebuah cerita yang penuh petualangan dan hikmah, kini berakhir. Sampai jumpa di petualangan berikutnya.